Primeiru-Ministru deklara sei la fó orsamentu adisionál ba ministériu sira ne'ebé ezekusaun la di'ak. Primeiru-Ministru mós rekoñese membru governu balu tau osan la tuir item ne'ebé iha. Daudaun ne'e, ministériu no instituisaun Estadu sira hahú aprezenta tetu fiskál 2026 ba Komité Revizaun Orsamentu, maibé iha aprezentasaun ne'e, ministériu barak mak husu orsamentu adisionál, tanba tetu inísiu ne'ebé Ministériu Finansas fó la sufisiente. Maibé hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, sei tetu didi'ak antes fó orsamentu adisionál, tanba ministériu balun ezekusaun orsamentu sira antes nian ladún di'ak. Uza osan Estadu nian ne'e, atu agora mós ita haree katak ida uluk ne'e mós mai nafatin, ita temi hanesan ne'e, agora foin daudauk bá, agora ha'u tenke bá fali. Kapitál menór ne'e sosa buat sira be, ekipamentu buat sira ne'e. Ne'e tau fali bens servisus. Agora, iha bens servisus, sosa karik kombustivel. Mas ne'e tau fali iha kapitál menór. Entaun, tau fali iha transferénsias públikas. Ne'e halo por halo, ne'e, ne'e mak ami korrije, ne'e bolu fatuk moras. Mas, prontu, ita sei kontinua ba, ita haree. Tanba hanesan ha'u dehan tiha ona ne'ebá. Fundu petróleu, menus tan daudauk. Bainhira taka tiha ona iha juñu, kotuk mai, ne'ebé tenke, ai, balu ne'e hakarak halo buat hotu-hotu la di'ak, maibé 2024 mós hatudu, hanesan, kbiit atu ezekuta la iha, 2025 ita fó menus liu mós, kbiit atu la iha, ba 2026 husu hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u esplika ba prezidente, prezidente dehan servisu di'ak ba, pasiénsia, aguenta, tanba ida-ne'e ba atu konsolida ita-nia Estadu ne'e, no prepara ema ba ikus fali mai bele gasta osan ho di'ak, hodi hanoin serve povu ne'e no nasaun ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós husu ba xefe governu atu tetu didi'ak molok fó orsamentu adisionál ba ministériu sira, tanba ministériu balun ezekusaun la'o ladún di'ak. Orsamentu adisionál ne'e tenke justifika, ne'e uza adisionál, Primeiru-Ministru ne'e tuur hela ne'ebá. Ou tenke konvense Primeiru-Ministru, i adisionál para atu selu asesór sira ke ó hatama arbiru. Ne'e, nia sei la fó. Se adisionál ba buat ruma ne'ebé nia haree konvense nia ke importante duni, tanba klaru, labele ko'a orsamentu, ko'a orsamentu, ne'e de'it lae. Ko'a ho razaun ruma. La'ós de'it atu poupansa. Lae. Se programa, governu iha programa ne'ebé aprova husi Parlamentu em 2023, ba 5 anos, tenke kumpre programa ne'e. I programa ne'e atu kumpre, tenke iha orsamentu. Mas orsamentu ne'e tenke ezekuta didi'ak. Projetus, obras ne'e tenke ezekuta didi'ak. Ne'e mak kada ministru tenke konvense Primeiru-Ministru, tanba Primeiru-Ministru nia esperiénsia ne'e kle'an loos. I ó atu konvense nia susar, nia hatene buat hotu-hotu. Portantu, todan tebetebes, reuniaun daudaun ne'e, tanba ne'e, ohin Primeiru-Ministru mai ohin ne'e nia kole loos. Durante aprezentasaun iha Komité Revizaun Orsamentu, ministériu barak mak husu orsamentu adisionál ho objetivu atu selu saláriu funsionáriu kontratadu no kazuais, no mós implementa programa balun. Tetu fiskál tinan 2026 ne'ebé Ministériu Finansas fó sai ho montante biliaun 1.85. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.